Tu aku ke mai kita meda video aku nya share aku ngagai kita iya nya ngabas kebun sekejap da guys ba jalai wak sekali tu. Then guys. Bah mak bah pun mak guys tu. Oh, bisi repa mimit sebulan udah enda kitu guys. Nya pawang pawang kasai ko guys. Kira ke bisi umur setaun meh nya. Itu buah manggo guys. Buah manggo. Ha siti nyin pun sikup guys. Buah remutan pun bisi guys. Pun rian guys. Enggau pun langsat. Bisi ga langsat gin eh. Apa dia belah. Dah tinggal mimit ga langsat gin peda aku. Langkau kebun guys. Dua tiga pun, pun nyiur mega enda buah kampung lalu buah buah puak gai kitai. Ke buah puak nama kitai nya pun deka pun deka pun bisi. Sepun dua ditu guys. Tu kebun maya agi belada suba. Bisi bisi udah disambung api enggau ai lagau tu guys. Tapi tu enda duan agi laban. Pengidup pindah ke nengeri enggau ke rumah panjai guys tapi agi ga deh jenguk jenguk deh tebas sekali sekala guys ditu pawan sawit. Bah temedak udah habis ruruh labuh guys. Nya meh gaya kebun tu guys. Kebun orang petani guys. Bisi gandul exercise. Ngambi tubuh kitai enda lunggung kurang. Kalau exercise enda ulih ga sedang-sedang iya guys. Kena kena healing. Kena masuk peluh aku orang. Okay guys, terima kasih sudah nonton video aku tu. Hari Medik Jam Channel. Ngajih ke semua kita tu diberkat Tuhan. Semua pengawa dikerja kita. Ditambah ke rezeki lebih lagi hari tahun ke ke udah-udah nya hari tahun 2025 tu 2006. Bye bye, God bless all from Hari Medik Jam Channel. Bye bye.